A ka pahuri nga ra e ono ka mau a Ihu ki a Pita, ki a Hemi raua ko tona teina ko Hoani, na kawea ana ratou e ia ki runga, ki tetahi maunga tiketike ki te wahi motu ke. A ka puta ke tona ahua i to ratou aroaro, whiti tonu tona mata me te ra. Ma tonu ona kakahu me te marama. Na ka kitea e ratou a Mohi raua ko Iraia e korerorero ana ki a ia. Katahi ka oho a Pita ka mea ki a Ihu, E te Ariki, he pai kia noho tātou i konei. Ki te pai koe, mā mātou e hangi ētahi 400 ki konei kia toru. Kia kotahi mou, kia kotahi mō Mohi, kia kotahi mō Iraia. I a ia anō e kōrero ana nā ka taumarumaru iho te kāpua mārama i runga i a rātou. Nā he reo nō te kāpua e mea ana. Ko taku tama tēnei i aroha ai, ko taku āhuareka ai whakarongo ki a ia. Anō ka rongo ngā ākonga ka tākoto tā Pāpā rātou, he nui hoki tō rātou wehi. Nā ka haere a Ihu, ka pā ki a rātou ka mea whakatika, kaua e wehi. Anō ka ara ake ō rātou kanohi kāhore he tangata i kitea rātou ko Ihu anake. Nā i a rātou e heke iho ana i te maunga ka whakatūpato a Ihu i a rātou, ka mea, Kaua e kōrerotia ki te tangata te mea i kitea nei, kia ara ake rā anō te Tama a te tangata i te hunga mate. Ā, ka ui ana ākonga ki a ia, ka mea, He aha ngā karaipi? Ka mea ai ko Iraia ki a mātua puta mai. Nā, ka whakahoki a Ihu ka mea ki a rātou, Ko Iraia anō e mātua Puta i whakatika i nga mea katoa. Ko taku ia, tenei ki a koutou kua tae noa mai a Iraia, kihai ratou i mohio ki a ia. Heoi meatea ana e ratou ki a ia tā ratou i pai ai. E pērā anō te Tama a te tangata te mamae i a rātou. Katahi ka mōhio ngā ākonga ko Hoani ka iriiria tana i kōrero ai ki a rātou. Ano ka tae rātou ki te mano ka haere mai ki a ia tētahi tangata, Ka tūturi ngā turi ki a ia ka mea, E te Ariki, kia aroha ki taku tama, he haurangi hoki ia, he kino tona mamae, he maha hoki ona hinganga ki te kāpura, he maha ki te wai. Āe, kawea ia e ahau ki au ākonga, heoi kīhai ia i taea te whakaora ia e rātou, nā ka oho a Ihu ka mea, E te uri whakapono kore pārōre kē, Kia pēhea te roa o toku niho ki a koutou, kia pēhea te roa o toku manawanui ki a koutou, kawea mai ia ki konei ki ahau. Na ka rīria te rewera e Ihu a puta ana i roto i a ia, ora ake te tamaiti i taua wā pū anō. Me i reira ka haere puku ngā ākonga ki a Ihu ka mea, He aha rā te āhei ai i a mātou te pai i a ia ki waho? Nā ka mea a Ihu ki a rātou, Nā tō koutou whakapono iti, he pono hoki taku e mea nei ki a koutou. Ki te mea he whakapono tō koutou, pērā me tō tēpua nāne te rahi, e mea, e mea koutou ki tēnei maunga, neke atu i konei ki tērā wahi, ā, ka neke. Kāhore hoki he mea e kore e taea e koutou, otirā e kore e puta noa te pēnā. Mā te inoi anake, mā te noho puku, ā, i a rātou e noho ana i Karīri, ka mea a Ihu ki a rātou, Me ake, tukua te Tama a te tangata ki ngā ringa o ngā tangata. Ā, ka whakamatea e rātou, ā, e te toru o ngā rā ka rā, arā, a nui atu tō rātou pōuri. Anō tō rātou taenga ki Kaperenauma, ka haere mai ki a Pita ngā kaikohikohi i te hāwhekehekere. Ka mea, E kore ianei tōu kaiwhakaako e homai i te hāwhe hekere? Ka mea ia, E hoatu ana anō ka tāpoko ia ki te whare. Ko Ihu, kua kōrero ki a ia, kua mea, E pēhea ana tōu whakaaro, e Haimona? E tangohia ana e ngā kīngi o te ao ngā takoha taonga me te takoha tangata i a wai? I a rātou ake tama i a ngā tangata kē rānei, ka mea a Pita ki a ia i a ngā tangata kē. Nā, ko te kīanga Ihu ki a ia e pēnā ka haere noa ngā tamariki. Ahakoa rā, kei whai tāke he mai rātou ki a tātou haere ki te moana, whiua tētahi mātou ā ka eke te ika mātāmua tangohia, nā, ka whakatūwhera i tōna māngai ka kite ai koe i tētahi moni tangohia tēnā ka hoatu ki a rātou hei mea mōku mou. I taua wā ka haere mai ngā ākonga ki a Ihu ka mea ko wai te nui rawa i te rangatiratanga o te rangi? Na, ka karangatia e Ihu tētahi tamaiti nohinohi, ka whakatūria e ia ki waenganui i a rātou. Ka mea, He pono taku e mea nei ki a koutou, ki te kore koutou e tahuri, āe, pēnei me ngā tamariki nonohi, e kore koutou e tomo ki te rangatiratanga o te rangi. Nā, ki te whakaiti tētahi i a ia, ā, ka rite ki tēnei tamaiti nohinohi, ko ia te nui rawa i te rangatiratanga o te rangi. Ā, ki te manaako tētahi ki tētahi tamaiti nohinohi pēnei, he whakaaro hoki ki toku ingoa e manaako ana ki ahau. Tēnei ko tēnei, ka hē i tētahi tangata tētahi o ēnei mea nonohi e whakapono nei ki ahau. Nui kē te pai ki a ia me i whakawerea ki tōna ka ki te kōhatu mira kaihe, me i puka ai a ia ki te rire o te moana. Auē te mate mō te ao i ngā take hē, kua tino takoto rawa hoki he putanga mō ngā take hē. Otiia auē te mate mō tērā tangata i puta ai te take hē. Ki te hē koe i tōu ringa i tō waewae rānei poutōa māka atu, pai kē hoki mōu te tomo ki te ora he kōpā, he ringa mutu i te maka ki te ahi kā tonu he runga rua, he waewae rua. Ki te hē hoki koe i tō kanohi tika arohia maka atu, pai kē hoki mōu te tomo kanohi tahi ki te ora. I te maka kanohi rua ki te kāpura o Kehena, ki a Mahara, kei whakahāwea ki a tētahi o ēnei mea nonohi, ko taku kupu hoki tēnei ki a koutou. E titiro tonu anō rātou anahera i te rangi ki te kanohi o toku Matua i te rangi. Haere mai hoki te Tama a te tangata ki te whakaora i te mea i ngaro. Pēhea tō koutou whakaaro ki te mea he rounga hipi a tētahi tangata ā, ka kotiti kē tētahi? E kore ia nei e waiho e ia ngā 99 ka haere i runga i ngā maunga. Rapu ai i te mea i kotiti kē, ā, ki te kitea he pono taku e mea nei ki a koutou, tērā atu tōna haere ki taua hipi i te haere ki ngā 99 kīhai i kotiti kē. Waihoki, kāhore he ngākau o tō koutou Mātua i te rangi kia ngaro tētahi o ēnei mea nonohi. Ā, ki te hara tōu teina ki a koe, haere, kōrerotia tōna hara ki a ia kōrua anake. Ki te whakarongo ia ki a koe, ka riro i a koe tōu teina. Ā, ki te kore ia e whakarongo, kawea atu hei hoa mau ki a kotahi, ki a tokorua rānei, kia mau ai ngā kupu katoa i ngā māngai o ngā kaiwhakarongo tokorua, tokotoru rānei. A ki te pake ia ki a rawa, a korerotia ki te hahi, a ki te pake ano ia ki te hahi, me waiho e koe i tou tangata i Pūpirikana. He pono taku e mea nei ki a koutou, ko a koutou e here ai i te whenua e herea ano ki te rangi. Ko a koutou e wewete ai i te whenua e wetekia ano ki te rangi. Tēnei anō taku kupu ki a koutou ki te mea ka tokorua o koutou e rite tahi ana ngā whakaaro i te whenua mō tētahi mea, e inoi ai rāua, e meinga anō mō rāua e toku Mātua i te rangi. Nā, ko te wāhi e whakaminea ai te hunga tokotoru, tokorua, tokotoru rānei e whakaaro ki toku ingoa, kei reira ahau kei waenganui i a rātou. Katahi ka haere a Pita ki a ia ka mea, E te Ariki, ki a hia ngā haranga o toku teina ki ahau. Me taku whakarere noa iho i tona hara ki a Whitu, ka mea a Ihu ki a ia, E kore ahau e mea ki a koe, ki a Whitu, engari, kia 77, koia ka rite ai te rangatiratanga o te rangi ki tētahi kingi, i mea kia kōrerotia ki a ia ana moni e ana pononga. Ā, ka tīmata ia te ui ka kawea ki a ia he tangata 10,000 ngā taranata i a ia. A te whai rawa ia i utu, ka mea tona ariki ki a Hokona ia tana wahine me ana tamariki, me ana taonga katoa i whakautu. Nā, ka tāpāpā iho taua pononga, ka koropiko i ki a ia, ka mea, E te Ariki, kia atahanga ki ahau, ā, ka utua katoatia e ahau ki a koe. Nā, ka oho i te aroha a te Ariki o taua pononga, tuku ana ia i a, whakarērea anōtia iho e ia ana moni tarewa. Heoi te putanga o taua pononga ki waho, ka kite i tētahi o ōna hoa pononga, 100 ana pēne, i a ia nā hopukia ana e ia nō te aiho te kāki, me te kī anō utua taku nama, Heoi tāpāpā ana tōna hoa pononga ki ōna waewae ka inu ki a ia ka mea,. Kia ata hanga ki ahau, ā, ka utua katoatia e ahau ki a koe. Ā, kīhai ia i pai, heoi haere ana, maka ana i a ia ki te whare herehere, kia utua katoatia rā anō te nama. Heoi nō te kitenga o ōna hoa pononga i taua meatanga, nui atu tō rātou pouria haere ana whakaaturia ana ki tō rātou ariki i ngā mea katoa i meatia. Katahi ka karanga tona ariki, a ia ka mea ki a ia, Pononga kino, i whakarerea noatia e ahau taua moni tarewa katoa i a koe. Nou hoki i inoi ki ahau. Ehara oti i te tika kia tohungia e koe tou hoa pononga, me ahau hoki i tohu i a koe. Na ka riri tona ariki, a tuku ana ia ki nga kaiwhakamamae kia utua katoatia ra ano tana nama. Tērā anō e pērā tōku Matua i te rangi ki a koutou, e, ki te kore e whakarērea noatia i roto i ō koutou ngākau ngā hē o te teina o tēnei o tēnei o koutou. Ā, ka mutu ēnei kupu a Īhu, ka tūria atu e ia i Kariri, ā, ka tae ki ngā wahi o Huria, ki tawahi atu o Horano. E rahi hoki te hui i aru i a ia, ā, whakaorangia ana rātou e ia i reira. Nā, ka haere mai ngā Parihi ki a ia ki te whakamātautau i a ia ka mea ki a ia, he mea tika rānei kia whakarērea e te tangata tana wahine mō tētahi take. Nā, ka whakahoki ia ka mea ki a rātou, Kīanō koutou i kite noa i hanga rawa e te Kaihanga i te tīmatanga he tāne, he wahine. I mea anō ia mō konei ka māhue i te tangata tōna pāpā, tōna whaea, ka piri ki tana wahine, ā, hei kikokiko kotahi rawa tokorua. Nā, heoi anō tō rāua tokoruatanga, engari, kotahi anō kikokiko, nā, ko ā te Atua i hono ai, kaua e wehea e te tangata. Ka mea rātou ki a ia, He aha rā a Mohi i ako ai kia hoatu he pukapuka whakarere ka whakarere ai i a ia? Ka mea ia ki a rātou, Nā te pakeke o ō koutou ngākau i tukua ai koutou e Mohi kia whakarere i ā koutou wāhine. I te tīmatanga iho ia kāore i pēnā. A tēnei taku kupu ki a koutou ki te whakarere tētahi i tana wahine, ehara nei i te tāke moepuku a ka marenatea ki tētahi atu. E pūremu ana ia ki te marena tētahi i te wahine e whakarerea e pūremu ana ia. Ka mea ana ākonga ki a ia ki te pēnei te tikanga mō te tangata rāua ko tana wahine, ehara te marena. Otirā, ka mea ia ki a rātou, E kore tēnei kupu e rite i ngā tangata katoa, engari i te hunga i hoatu ai. E una ka hoki tētahi, ētahi nō te whanautanga mai i te kōpū o te whaea, ko ētahi unaka he mea whakaunuaka nā te tangata. Ko ētahi unaka he mea whakaunaka nā rātou anō e whakaaro hoki ki te rangatiratanga o te rangi. Ki te taea tēnei te whakarite e tētahi mana e whakarite i reira, ka kawea mai he tamariki nonohi ki a ia kia whakapā ai ia i ōna ringa ki a rātou kia inoi ā riria iho rātou i ngā ākonga. Nā, ko te kīanga i hūtukua mai ngā tamariki nonohi aua hoki e raia atu tā rātou haere mai ki ahau. Nō ngā pēnei hoki te rangatiratanga o te rangi. Whakapakia iho e ia ōna ringa ki a rātou a haere atu ana i reira. Nā ka haere mai tētahi ki a ia ka mea e te kaiwhakaako he aha te mahi pai māku e whiwhi ai ahau ki te ora tonu, nā ko tana meatanga i ki a ia. He aha ka ui koe ki ahau mō te mea pai? Tērā anō tētahi i pai, kotahi tonu ki te mea koe kia tomo ki te ora whakaritea ngā ture. Ka mea ia ki a ia, Ko e hea ana ka mea Ihu kaua e patu tangata, kaua e pūrēmu, kaua e tahae, kaua e whakapai teka. Whakahonoretia tō pāpā me tō whaea me tēnei, kia aroha ki tō hoa tata anō ko koe. Ka mea taua taitama ki a ia, Kua rite i ahau ēnei mea katoa nō toku tamarikitanga, tēnā hoki tētahi mea e hapa ana i ahau. Ka mea a Ihu ki a ia, Ki te mea koe kia tino tika, haere, hokona ou taonga, ka hoatu ki ngā rawakore ā i whai taonga koe ki te rangi, ā haere mai i muri i ahau. Nā ka rongo taua taitama i taua kupu haere poure ana ia, he maha hoki ōna taonga. Ka mea a Ihu ki ana ākonga, He pono taku kupu ki a koutou e tāpoko whaka. Auaua te tangata taonga ki te rangatiratanga o te rangi. Tēnei anō taku kupu ki a koutou he ngāwari kē atu te haere o te kamera rā ko te kowhā o te ngira i te haere o te tangata taonga ki roto. Ki te rangatiratanga o te Atua ano ka rongo ana a Konga, nui rawa to ratou miharo, ka mea, Ko wai ra e ora? Na ka titiro a Ihu ki a ratou, ka mea, Ki te tangata e kore tenei e taea, ki te Atua ia e taea nga mea katoa. Katahi ka whakahoki a Pita, ka mea ki a ia, Na kua mahue nei I a mātou ngā mea katoa kua aru nei i a koe, he aha rā mā mātou? Ka kī a Ihu ki a rātou, He pono taku e mea nei ki a koutou. Ko koutou i aro nei i ahau ka taea te whānautanga houtanga te wā e noho ai te Tama a te Tangata ki runga ki te torona o tōna korōria. Ka noho anō koutou ki runga ki ētahi torona kotahi 12 ki te whakawā i ngā iwi kotahi 12 o Iharaira. Ā, ki te mea ka kua mahue i tētahi he whare, he teina, he tuahine rānei, he pāpā, he whaea, he tamariki, he whenua. I tōna whakaaro ki toku ingoa ka tātakirau ngā mea i riro i a ia, ā, ka whiwhi ki ia ki te ora tonu. Tokomaha ia o mua e waiho ki muri ko o muri ki mua. He rite hoki te rangatiratanga o te rangi. Ki tētahi rangatira whare i haere i te atatū ki te kōrero kaimahi mō te tana māra waina. Ana kua oti te whakarite ki ngā kaimahi kia kotahi rā he pēnei. Tonoa ana rātou e ia ki tana mara waina ā ka haere atu ia i te toru o ngā haora. Ka kite i ētahi atu e tū mangere ana i te kāinga hokohoko. Ka mea ki a rātou, Haere hoki koutou ki te mara waina, ā, ka hoatu e ahau ki a koutou te mea e tika ana. Nā, haere ana rātou, i haere anō ia i te ono, i te iwa o ngā hāora e pērā ana anō. I te 11 o ngā hāora ka haere atu anō ia ka kite i ētahi atu e tū ana, ka mea ki a rātou, He aha tā koutou e tū māngere i konei i te rā roa nei? Ka mea rātou ki a ia, Nō te mea rā kāhore he tangata i kōrero ki a mātou ki te mahi. Ka mea ia ki a rātou, Haere anō koutou ki te mara waina. Ā, nō te ahiahi ka mea te rangatira o te mara waina ki tana kaiwhakahauhau, Karangatia ngā kaimahi utua hoki rātou hei o muri tīmata ai puta noa ki o mua. Ā, nō te taenga mai o te hunga i kōrerotia i te 11 o ngā hāora, kotahi te pēnei i riro i tētahi i tētahi. Ka tae anō mua hua noa rātou tērā atu te mea i riro i a rātou, heoi kotahi anō te pēnei i riro i a rātou. Anō ka riro i a rātou ka amuamu ki taua rangatira whare. Ka mea kotahi te hāora i mahi ai ēnei o muri, ā, ka oti rātou te whakarite ki a mātou ki te hunga i pēhea nei e te taimaha, e te tikākātanga o te rā. Ā, ka whakahoki ia ka mea ki a tētahi o rātou, E hoa, kāhore aku he ki a koe, kīhai koe i whakarite ki ahau me pēnei, tangohia tou haere, e pai ana ahau kia rite ki tou te mea i hoatu ki tēnei o muri. Ehara ianei i te tika kia meatia e ahau taku e pai ai ki āku mea, I kino o te tau kanohi nō te mea he pai ahau, heoi ko muri i meinga ki mua, ko mua ki muri he tokomaha hoki. E karangatia he ruarua ia e whiriwhiria. A ia Ihu e haere ana ki Hiruharama i a rātou i te ara, ka kawea i ana ākonga kotahi 12 ki tāhaki, ā, ka mea ki a rātou, Nā e haere ana tēnei tātou ki Hiruharama, ā, ka tukua te Tama a te Tangata ki ngā tohunga nui, ki ngā karaipi, ki kīa ia e rātou kia mate. Ka tukua ia ki ngā tauiwi, ki a Tawaia, ki a Whiua, ki a Ripekātea, āe, te toru o ngā rā ka whakaarahia ake. Me i reira ka tae ki a ia te whaea o ngā tama a Hepere rātou ko ana tama, ka koropiko, ka inoi ki tētahi mea i a ia. Nā, ka mea ia ki a ia, He hiahia aha tau? Ka mea ia ki a ia, Whakaaetia ēnei tama tokorua aku kia noho, tētahi ki tō mātou, tētahi ki tō Māui, i tōu rangatiratanga. Otirā, ka whakahoki a Ihu, ka mea, Kāhore kōrua e mōhio ki tā kōrua e inoi nei. E āhei rānei kōrua te inu i te kāpu me ake inumia e ahau kia iriiria hoki ki te iriiringa kia iriiria nei ahau? Ka mea rawa ki ahau e ahei ano. Ka mea ia ki a rawa e inu ano korua i taku kāpu, e iriiria ki te iriiringa e iriiria ai ahau ko te noho ia ki toku mātau, ki toku māui. Ehara i ahau mana e hoatu engari ka riro i te hunga i whakaritea nei i toku mātua mo ratou, a no ka rongo te 10. Ka rere ki aua hoa tokorua. Otirā, ka karangatia rātou e Ihu, ā, ka mea ia, E mātau ana koutou, ko ngā kawana o ngā tauiwi hei whakatupu rangatira ki a rātou, ko ngā tangata rarahi hei akiaki i a rātou. E kore e pērā i roto i a koutou, engari, ki te mea tētahi kia tupu ia hei tangata nui i roto i a koutou, me whakatupu kaimahi ia mā koutou. Ā, ki te mea tētahi kia tupu ko ia hei tino tangata i roto i a koutou, me whakatupu pononga ia mā koutou, pērā i te Tama a te tangata, kīhai nei haere mai kia mahia he mea mana, engari kia mahi ia, kia tuku ia ia kia mate hei whakautu mō ngā tangata tokomaha. Ā, i a rātou e haere atu ana i Heriko, he rahi te hui i aru i a ia, Na tokorua nga matapo e noho ana i te taha o te ara, ka rongo rawa ko Ihu tera e haere atu ana, ka karanga ake, ka mea, Kia aroha ki a maua, e te Ariki, e te tama a Rawiri, a i riria rawa e te mano kia noho puku. Heoi rahi ake e ta rawa karanga ka mea, Kia aroha ki a maua, e te Ariki, e te tama a Rawiri. Nā ka tū a Ihu, ka karanga i a rāua ka mea kia ahatia kōrua e ahau? Ka mea rāua ki a ia, E te Ariki, kia kite ō māua kanohi. Nā ka aroha a Ihu, ka pā ki ō rāua kanohi, ā titiro tonu ake ō rāua kanohi, ā aru ana rāua i a ia.